Ivyo ni ibirori vy'imyiyamamazo mu matora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine muri zone na komine Cibitoke y'intara ya Bujumbura. Vyatewe iteka n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reverien Ndikuriyo hamwe n'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Gervais Ndirakobuca. Ryari rya mbere umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Gervais Ndirakobuca aseruka yambaye umwambaro w'umugambwe CNDD FDD. Yahamagariye abanywanyi b'umugambwe CNDD FDD bitavye iyo myiyamamazo guhamagarira abasigaye inyuma kwifadikanya n'abagumyabanga mu gutora umugambwe CNDD FDD ngo niho bazojana n'abandi mu mbona kazoza y'u Burundi. Mbe mwari munyiteze? Mwari munyiteze? Nyene ndabasabye ikintu kimwe rero. Bajya bari bako baragikwega amaguru inyuma. Igenekerezo rya 5 kwezi kwa 6. Bajya bari bagikwega amaguru musidukane n'iyonka. Mutere igikumu hehe? Mutere igikumu hehe? Mukadirisha imbere y'inkona. Amen. Hari ikindi nagira ngende mvuze, umunyamabanga w'umugambwe mu ntara yagutse ya Bujumbura yavuze ngo ni irya mbere mbonye nambaye uyu mwambaro. Ntabwo ari irya mbere. Hariho abari ngaha bawambaye ari je ndabambitse. Ico ndabasavye rero ntihagire uvuga ngo anyere ku mwonga uhuma n'udahuma. Uyu mwonga ndawuzi kuva aho watanguriye gushika n'aho ugeze uno munsi. CNDD-FDD ramba! Ico duhamagarira gusa, murabona ko turiko turakukuruka. Ivyo biswi vy'inkona n'imbonerakure tubabwire ibintu turimwo iyo vyavuye. Banyabujumbura, ibi biri ngaho uno munsi mubifisemo uruhara rukomeye. Murazi ko bitari vyoroshe imyaka iraho. Ndabahamagarire rero kubwira abo bose bagikwega amaguru inyuma, bose basidukane n'iyo nka ntibasigare inyuma. Twese tuje mu vyo twahabiye kugira vy'ukuri iki gihugu cyacu itere intambwe kija muri yambo na kazoza igihugu cyifashe n'igihugu giteye imbere mu 2060 tugire CNDD-FDD. Muri iyo myiyamamazo umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Bujumbura Alexandre Ngoragoze yamenyesheje ko muri iyo ntara abagumyabanga baronkejwe inyigisho zikwiye zingene bazotora umugambwe wabo, akaba kandi avuga ko bamaze gutahura ko umugambwe wahinduye ibitari bike mu buzima bwabo. Yabasavye rero kuzohora bazirikana iragi rya Petero Nkurunziza ribibutsa ko umwansi ataho yaroye. Mu ijambo ryashikirijwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reverien Ndikuriyo yamenyesheje abagumyabanga kwiterambere rizanana mu kuja hamwe, akaba yabahimirije kuja hamwe no kunga ubumwe. Yongera ati umushinge wa vyose n'amahoro n'umutekano. Mu kubikamisha akaba yamenyesheje ko umugambwe CNDD FDD uzobandanya urangura imigambi itandukanye y'iterambere ry'igihugu. Indero ihangiro nuko umwana wese yoroswa ubumenyi. Hari umugambi uko abana babandanya kwiga mu mashuri mato mato ata amafaranga batanze ikabandanya. Indero tukayipanga ku buryo abantu biga ibyo dukeneye. Baba yuko ayo mavuriro n'ibitaro bisa neza kugira iteka ry'umugwayi yubahirizwe, umuntu agwaye akagwarira heza akagira morale. Ibyo nivyo bigiye kwitwabwaho ubu. Urumva turiko turatera intambwe. Hanyuma nyarishobora mukuru w'igihugu atwemereye yuko ibitaro byose byari byubatswe muri aya makomine ya kera byose biroswa za modoka zitwara abagwayi bita ambulance. Urumva ni iteka. Malariya ituma abantu bataja ku kivi uko bikwiye, iyo nayo urucanjo rwabonetse. Ikintu cyose dukeneye ko abanyagihugu baba bakomeye. Imyiyamamazo nk'iyo yaratunganijwe no muri komine ya Mugina, ikaba yabereye muri zone ya Mabayi. Naho nyene ubutumwa bukaba bwari bwa bundi. Guhimiriza abagumyabanga gutora neza umugambwe CNDD-FDD, kubashikiriza imigambi y'uwo mugambwe n'ibindi. Naho nyene abagumyabanga bakaba barahimirijwe kubandanya bigisha umugambwe inzu ku nzu kugira ngo umugambwe CNDD-FDD izotahukana intsinzi mu matora yimirije.